ahí se acelera. Recibe más combustible y como ya tengo más fallo. El ruido está aquí. Para que escuche el clac, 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 clac. Como tapa de válvula. Sí se escucha raro aquí. A ver, hay que desmontar el motor. Ya quedó la moto. Ya mi carnal le cambió la camisa o el cilindro, le cambió el pistón, la camisa de la moto salió dañado aquí, ahí se puede ver esas líneas que tiene, están profundas. Y este es el engrane del árbol de levas, se lastimó y esto se debió a que el perno bulón, este es el perno bulón, se le cayeron ahí en esas Buenas tardes. Don Enrique, buenas tardes. Ahí en esas ranuritas debería llevar seguros y no tenía. Entonces el pistón andaba loco y dañó todo eso. Se le cambió el retén que va del cigüeñal hacia el impulsor del aro dentado, sí, hacia el Bendix, el impulsor. Y ya quedó jalando la moto. Nomás ahorita está detallando ahí, instalando esa piececilla. No lo vamos a poder correr porque tiene quebrado ahí la palanca de los cambios, lo tiene quebrado. Hay que conseguir uno mañana o que lo traiga el cliente. Parece que ya tiene uno él en su casa. Y ya para darle una vuelta.